Күндіттен күнді таптыр иелерін, әбелерін, қасебелерін, нам ұлуғын, Сақар Республикатын бастың ұлын иеті, қатын арыны хілеген бачуатта гражданина, педагогической үлі бетерәне, Сақар Республикатын үйрағырейтін тойгуна, Георгий Прокопьевич Башарин атынан осколы бачуаттақ үләйетті, бачуат кенегетгер кирбит ұл иеті, Протодиаканова, Сафронова, Феврония Семеновнаны, ағуғын бес сағын толбыты бүлейінен ететік істіңнік, үйерін көтін тұран әғірділейлер, әтік маңы кейлергер бұқырды кәтелілер. Ән әлеккей майғың, олыққы жылуырың, бияқа өрю қолы бұр болар. Бары таптыр ебет, оғыларың, сеннерің, қос сеннерің сетегелеріттен үйері көті сырып, үйен ұхатын ден кәріні кәрәлейлер, оғылары, сеннері, қос сеннері. Таптыр ытықтыр кергенігер күн түбей иелерігер, әбелерігер, қос әбелерігер, әжиігер, балтытығар, жүйегелерігер, бастығы ұчуталларығар, аймақтарығар, Мария Ариановна Шкулеваға, ағығын сан томточы туол бұтынан онына ұчутал күнінен, ити істің әғаддалерін үйерен долгуян тұран әтелілер. Бағарабыт әйеқі жол үрдігін таптал чыпчалын кытанақ дұрубияны, Құрутын үйірі көті сыджаргар, ес сүріқтан тақсар сақалы сайғас тылынан, ұры үлутын айқал аттағын әғірді әгілгетін аныбыд. Чеген чәбдік бол, бастың санаң барғара, сорғылақ санаң салалла, кере санаң кескілене, ұра санаң туылы тұруқтын. Әйеқі мақтанабыд, үгі куғабыд, сыллыбыд, таптыбыд дейлер, естің әғірдіні күтті кергені Николай, күға Аня, Гена, Ола, Коля, Оля, Ола, Ариан, Васа, Джекіргеттері, Сеннері, Қос Сені. Дүбеляқтын ұбая Митерей, Мария Шкулевтар, Марина Андрей Эверстафтар, Қатастан Александр, Люба Шкулевтар, Джокускайтан Люба Никифорова, Аркадий, Майя, Влад Мордовскойдар, Онуттан Балта Варвара, Альбина Петровтар, Вадим, Оксана Слепцовтар, Толя, Таня Слепцовтар, Абайтан Евдокия, Сергей Федоровтар, нам қатыргыттан Виктор, Марфа Захаровтар, Борсыттан Александр, Светлана, Евдокия, Сендуншеннар, Акулина, Михаил Алехиннар, Алексей, Майя, Диканцевтар, Ортақылыматтың үйеріп петоғыты Степан, Нерінгриттен Юра, Люба Хабаровтар, Айталина Гуляева, Джокускайтан Катя, Петя Никифоровтар, Құнуттан Надя, Прохар Слепцовтар. Сағабы, сағабы,
Чурапчы улуухун Соловьёв мугудайны хилектерин бачотта гражданина билигин чурапчы болтоңотугар олорор серий кемин огото республика бачотта бетерене кыржагас советской партийна юлегит Мария Даниловна Кронникованы агогын сагын толбут үйрүлэг бүлүйүнен агардалилер чурапчыттан усмаяттан нюрбаттан жакускайттан кронниковтар. Бағарабыт ытык мааны кейбитигер чеген чепдиктер обияны, үтімен үгіз үйрюіні. Ытык кейбит, үтіе санағынан сүбе ама боларгар, арчылы, рамачылы салдаргар, мақтанавыт келлер. Бары үтіені кытта Мария Даниловнаға. Сахарис бүлгетін үтіелі ұчуутала үйрігіри туйгуна, ұчуталлар ұчуталлары. Жокускай куран 2 нюмедде хоскола тыгар саха тылын юреппет, каналастын төрүттәх иелерин, эбелерин, кос эбелерин. Елизавета Михайловна Малышеваны сеттун сахын туылбутунан из сүрәктән сағыллар ейелер иерек тылынан сахалы саягастык айқаллыйлар эйегастык эгаддерилер. Тапталлах кейбет. Эн үйрәккә билиге үлеге жулуурун үтүе ахагас майгын төрүт тылгар нуруккар тапталын сөктөрөн. Кандык декемиңе килдиккә жолга тардыгын ону чугас жоңор үйрәнәчилергә тиемдер жоғурун олус күйстә. Үс огого күн сирин көддөрөн үлеһет ылың ортон. Сиеннергин көрсө сыджарын жекти үчүгей. Корсун кодуот ыра саналах инникеге эреллях күндүк ихибит. Юре көтө уһуннук олор. Олоң тухары күйс көме сүбе ама дурда какка өйбил буларын дуагын үерден үйегин ухаттын диен үтүнү түстүллер оголоро кийите күтөттере сиемдере кос сиене. Сулана сидой дома
Hallelujah.